Kõrgete Nõmme mändide all laiuv miljööväärtuslik maja Kurni 14 kinnistul rajati 30-ndatel esimese vabariigi aegsete Eesti kaupmeeste poolt. Tänavu tunnustas Tallinn maja silmapaistvate restaureerimistööde eest 1000-eurose preemiaga. Selle projekti nagu kõige esimene eesmärk oli meil säilitada kõike ajaloolist ning käisime läbi kõik arhiivid, et leida kõik ajaloolised elemendid ja taastasime need. Et näiteks silmale hästi nähtav on esimese korruse aknaluugid, mis olid nõukogude ajal hävitatud ja suutsime siis leida esialgse projekti. Kui me siia tulime, siis me saime aru, et see on täielikult idüll, Nõmme idüll, kus siin elada ja olla. Idülliline on ka tunnustuse pälvinud maja Koidu tänava nostalgilises rajoonis. Hoone on ehitatud aastal 1903. Tegemist on Lenderi majaga, kus on siis nagu ütleme, tänava poolt peaks ta olema autentselt taastatud, aga nullpunkt oli siis selline, kus olid ruudukujulised aknad pandud, plastik aknad, et midagi, mis täna siin näha on, näha ei olnud. Et taastatud sai ta siis selle originaalprojekti järgi, mis Tallinna linnaarhiivis on alles. Linn tunnustas tänavu kokku 44 omanikku, arhitekti, ehitusettevõtet või meistrit eelmisel aastal 21 objektil tehtud restaureerimistööde eest. Kultuurimälestise valdkonnas pälvis tunnustuse hoone aadressil Suurkarja 12. Seda just tänavapoolse fassaadi suurepärase ja tundliku restaureerimise eest. Mis siin vanasti oli? Vannas oli nagu paaris maes, on, võt, siin on vahesein oli ja seal on pikk ajaline ajalugu ja seal oli pommitatud 1944. aastal oli pommitud, jäänud ainult esimene korrus seinad ja kelde. Teised asjad uuesti tehtud.